Perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken pekan keluarganta i bas wari si peteluken enda. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu, janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 412, bagian si pemena ras si peteluken. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Ibuat i bas kitab 1 Timotius 5 ayat 23, bagenda katana, "Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur, maka sikap beltekndu, sebab megati kam sakit." Bagenda me ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Enggo seh paksana kami ndengkehken KataNdu, o Tuhan. Ngerana Kam man kami kerina perpulungenNdu. Kata si peseh kemahenNdu, tuhu-tuhu ergegeh dingen nggeluh i bas kami. KesahNdu si Badia, Tuhan, si njagai kami, si mbereken kepentaren man kami, i bas kami ndengkehken KataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Masmur 38 ayat 8 seh 18. Masmur 38 ayat 8 seh 18, bagenda katana, "Dagingku ngindet erkiteken penakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku, kelsehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit deher aras aku, perbahan ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding, gedang-gedang wari, si jahat saja irencanakenna, guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap." Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Salom perpulungen ni Tuhan kerina. Tema i bas Tema i bas pekan keluarganta wari si peteluken enda, jabu si mejuah-juah. Arah tema enda ibabai kita guna ngangkai kerna kesehaten keluarganta, kesehaten perukuren bage pe kesehaten kula. Perpulungen ni Tuhan, adina ngerana kita kerna kinijuah-juahen ntah pe kesehaten, sieteh kal i bas jaman genduari enda, maka sehat e me kebayaken si la ternilai ergana secara rupiah. Adi sakit, melala pe senta, banci enda keri-kerina guna pertambar. E maka megati nge ninta pangen nge kita la ersen gelahna sehat-sehat. Tapi sisadari ka pe, tambah ka nge suina adi sakit kita, la ka lit duit. Dendu enggo ka sakit, sen ka pe la lit, enggo keri getemna. Bagenda me ergana kesehaten. Mesui ateta adina lit penakit i bas geluhta. Perpulungen ni Tuhan, pemasmur i bas renungenta sekali enda pe ndehereng, ngandung ia. Ngandung ia nuriken kerina perbebenna i lebe-lebe Dibata. Lit kiniseran si mesui i bas dagingna, adina si nenda i jenda ungkapen sakit fisik si lit i bas pemasmur. Kai nge enda si erbahanca? I bas seruan ntah pe perngandungen pemasmur enda, siidah i jenda makana pemasmur nggejapken kiniseran erdandanken dosa-dosa, dosa-dosana. Icidahken makana dosa akan memberikan hukuman. Hukuman e reh i bas telu dampar nari. Si pertama, hukumen ntah pe kiniseran i bas dampar ntahna pe hukumen si rehna i bas Dibata nari. Adina sinen i bas renungenta secara total pasal 38 enda ikataken pemasmur, maka dosa mereken kiniseran ntah pe ukumen si rehna i bas Dibata nari. I ja Dibata mpereh musuh si ngerimrim pemasmur. E makana ukumen si peduaken, e me ukumen si rehna i bas masyarakat nari ntahna pe hukumen sosial. I ja ndai siidah makana i bas ayat 12 ras 13, teman-temanna enggo nadingken ia. Erdandanken dosa ndai reh kiniseran, ugah-ugahen, penakiten ia, e makana teman-temanna pe enggo nadingken ia, enda me hukumen secara sosial. Si peteluken, hukumen si rehna i bas dirina sendiri. Hukumen si rehna i bas dirina sendiri e me bentuk rasa bersalah. Selalu dihantui oleh rasa bersalah, rasa berdosa, si biasa pe sigelari guilty feeling. Ketika berbicara tentang guilty feeling, sebenarnya ini adalah penderitaan yang paling besar. Ketika seseorang selalu dihantui oleh rasa bersalah. Terlebih-lebih, adina sinen kegeluhen pemasmur, ia sekalak si erkemalangen man Dibata. E maka semakin tinggi tingkat rohani kita, semakin kita erkemalangen man Dibata, maka ketika kita melakukan satu dosa, rasa bersalah akan lebih besar ketimbang orang yang tidak mengenal Tuhan. Jadi banci sibayangken, uga pemasmur nggejapken beban si berat, tupung iingetna dosa-dosana. Ras beban enda me, beban rasa bersalah enda me merupaken sumber penakit si lit i bas ia. Adina sinen ndai ayat 8, ayat 9 ras seterusna, lit piga-piga sakit si ialami pemasmur. Si pertama, ngindet. Sakit enda e me merupaken gejala ataupun simptom penyakit batin, ntahna pe erdandanken pusuh si bergumul. Si peduaken, penakit kula si igejapken pemasmur e me, i bas dagingna e la lit iakapna si senangna, la lit iakapna sehat, mulai dari kepala sampai kaki, dia merasa badannya itu sakit. Jadi enda merupaken gejala-gejala erdandanken pusuhna si tuhu-tuhu bergumul. E makana si peteluken, pemasmur nggejapken maka dagingna ngalah kerina, la ergegeh. Ketika diperiksa, tidak ada sakit penyakit secara fisik sebenarnya. Tetapi pemasmur sedang menghadapi persoalan. Adina i bas dunia pastoral biasa igelari kami e me psikosomatis. Yang pada dasarnya ada ditemukan sakit secara fisik, entahna pe kulana, tetapi dampak daripada pusuhna, entahna pe jiwana si sangana terbeban. Pemasmur, karena rasa bersalah erdandanken erbahan dosa, igejapna maka dagingna enda pe kerina bermasalah, lemas katawari pe, mesui kuakap dagingku e, ngalah kerina. Nina i bas ogenta enda ndai. Jadi ini adalah gejala-gejala ataupun simptom gangguan ataupun beban secara batin. Arah enda perpulungen ni Tuhan, tangkas siidah beban batin, beban pusuh akan berdampak kepada kesehatan fisik kita. Enda ndai pengalamen pemasmur. Ia mesui dagingku e kerina nina, la ngadina murni kapndu sakit penakit, misalna sakit jantung ia, e dendu mis kap eteh jenda mesui. Gembung rusur sedak. Mesui takal, e jelas. Tapi adina das nari seh ku teruh mesui kerina, ngalah kerina, la senang daging e, mari kita cek. Jangan-jangan ada persoalan secara batin. Enda me si ialami pemasmur, e maka iturikenna kerina rasa sakitna enda ndai man Dibata. Pemasmur e me kalak si berhikmat, ietehna kai sumber penakit si lit i bas ia. E me uluna dosa, pelanggaran terhadap Tuhan yang membuat dia merasa tertekan. E maka nina, "Dibata ngenca pengharapenku. Ku Ia ngenca aku ngadu, ku Ia aku mindo penampat gelah ipulahina aku i bas perbeben penakit si lit i bas aku." Enda me si idah bahan renungenta sekali enda, perpulungen ni Tuhan. E maka banci piga-piga refleksi si buat rikutken temanta enda ndai, jabu si mejuah-juah. Si pertama, si jadi perenungen, makana kesehaten fisik sangat ditentukan oleh kondisi perukurenta. Kesehatan fisik dan kesehatan perukuren enda bagi sada mata uang, dua sisi mata uang yang saling berkaitan satu dengan yang lain. Adina sakit pusuhta, lit beban i bas pusuhta, pasti akan mengganggu kesehatan kita secara fisik. Bage pe sebalikna, adina sakit kulanta, sakit perdagingenta, e pe pasti akan mempengaruhi pusuhta, kesehatan batinta. E maka, kesehatan kula bage pe kesehatan perukuren enda ndai sangat berkaitan satu dengan yang lain. Alu bage perpulungen ni Tuhan, mari sijaga pusuhta. Ola kesehatan fisikta ngenca sijaga, tapi kesehatan perukurenta pe perlu ijaga. Bahkan adina gangguan kesehatan secara fisik, banci saja dagingta tertentu saja ngenca si mesui. Tapi adina memang lit beban i bas pusuhta, justru seluruh tubuh kita akan kesakitan, erdandanken kai. Sebenarnya, sakit pusuh lebih berat daripada sakit fisik, ntahna pe kula. E maka perlu kal sijaga enda ndai, sijaga kesehatenta i bas masa-masa pandemi enda. La hanya kesehatan secara kulanta sijaga, tapi kesehatan i bas pusuhta pe harus sijaga. Siusahakenlah pusuhta enda meciho. Siperkecil peluang-peluang erbahanca pusuhta enda terbeban. Sebab akan mempengaruhi kesehatan kita secara keseluruhan. E maka man banta kerina keluarga-keluarga GBKP, marilah kita fokus njagai kesehatan keluarganta, sehat secara fisik, sehat i bas perukuren. Si peduaken si jadi perenungen man banta, bagi kata kami ndai, i bas masa pandemi enda, pentar-pentar kita njagai kesehatenta. La terjeng arah virus ah ndai ngenca. La terjeng kita menjaga diri dari virus corona, tetapi juga kita menjaga dampak-dampak si debanna akibat wabah corona enda. Bagi rusur sikataken, perbebenta melala, perbeben ekonomi. Dehndu adina survei pe ncidahkensa penurunen pendapatan ekonomi masyarakat Indonesia minus 0,5 nina turun. Artinya memang secara keseluruhan kita kesulitan di dalam ekonomi. La terjeng masalah ekonomi, tetapi masalah keluarga, Adina isungkun melala pernanden, bergumul ia ketika mendampingi anak-anaknya belajar. Tingkat stres, tingkat konflik di keluarga justru meningkat erdandanken kai? Tugas orang tua mendampingi anak-anakna erlajar. Anak-anak e kapndu mungkin SD, si mesrana me bage. Ia, kiam-kiam tina lalap. Guruna meminta orang tua untuk mendampingi anaknya. Langa denga ka isungkun anak e. Uga enda, Mak, uga enda, Pak, nina, maka ieteh. E maka, uga kin pe lah enda, uga lah ninta ngajarisa, siangka pe lang. Ntah uga nge gurune. Tentu ini kan stres-stres yang bisa muncul akibat mendampingi anak i bas pendidikenna. Bage pe, ruang gerak aktivitas kita lebih banyak di rumah. I bas new normal life enda pe tetap denga nge sikataken, adina la perlu kel ula padah ndarat. Artinya kita juga lebih nyaman ketika stay di rumah. Aktivitas kita lebih banyak di rumah. Enda pe menjadi persoalan. Engkai? Ketika aktivitas kita lebih banyak di rumah, litna tekanan-tekanan i bas pendahinta, litna tekanan ekonomi, litna tekanan i bas mendampingi anak-anak ras tekanan-tekanan si deban akan tumpah di tengah-tengah keluarga. E maka lebih banyak anggota keluarga kita yang menjadi korban. Seh makana kesehatan perukuren anggota keluarga e pe terganggu. E maka perpulungen ni Tuhan, marilah i bas perbebenta enda siidah makana adi bermasalah melala tekanan i bas pusuhta akan berdampak kepada kesehatan kita. E maka, adina ngerana kita kerna jabu si mejuah-juah, jabu si bijaksana ia menjagai kesehatan perukuren bage pe kesehatan perdagingenna. I bas kerina perbeben-perbebenta, marilah kita tetap erpengarapen man Tuhan. Adina kitab Heber, Ibrani 6 ayat 19 seh 20 nina, Ibrani 6, pengharapan adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita. Dan Yesus Kristus adalah sauh dalam hidup kita. Sauh bagi kapal, ketika dia menjatuhkan sauh, makana kapal enda enggo tenang banci mendarat. Kristus adalah sauh kita, sauh yang kuat dan aman. Kepada Kristuslah jiwa kita berlabuh. Man Kristuslah sitamaken pengharapenta, gelah banci pusuhta enda pe sehat. Man Kristuslah kita ngaduken kerina persoalen-persoalenta dingen erpengarapen kita man baNa. Seh makana aminna pe melala tekanen-tekanen i bas kegeluhenta, tapi kita megegeh. Tole pe perpulungen ni Tuhan, i bas jabu-jabunta, aminna pe melala tekanen-tekanen, marilah kita, anggota jabu, bapa, nande, ras anak-anak kerina, berdiskusilah tentang tekanan-tekanan yang kita hadapi. Diskusiken i bas jabu. Jangan biarkan tekanan itu. Sebab ketika kita menyimpan ketekanan-tekanan, enda bali nge enda ras bom waktu, tinggal menunggu kapan meledaknya. Seperti api di dalam sekam, sinik kita, tetapi sebenarnya panas. E maka ada saatnya akan terbakar bila tidak kita diskusikan, komunikasiken ras anggota jabunta. E maka i tengah-tengah pandemi enda gelah kita sehat, lebih banyak kita berdiskusi i bas tengah-tengah jabunta. Janah si terakhir, memilih komunikasi yang menyehatkan. Aminna pe melala tekanen-tekanen i bas geluhta, pilihlah komunikasi yang menyehatkan. Ungkapkan segala perasaan kita alu mehuli. Perkecil potensi-potensi si erbahan anggota keluarganta tersakiti. Jadi, arah renungenta enda perpulungen ni Tuhan, mari kita latih i bas keluarganta pe mengkomunikasikan setiap perasaan kita alu mehuli, memperkecil potensi keluarga kita terluka, alu bage pusuhta enda banci tenang, kesehatenta pe semakin baik. Natap bunga mejile, menyalurkan hobi mejile. Enda ninta rusur meningkatkan imun tubuh, menyalurkan hobi meningkatkan imun tubuh, melihat bunga meningkatkan imun tubuh, reh nina Mamre memelihara ikan meningkatkan imun tubuh. Itu semuanya bagus. Tetapi yang paling utama, uga kita mengkomunikasikan segala perasaan kita di tengah-tengah keluarga kita. Bagenda me perpulungen ni Tuhan, adi enggo siidah, uga dekatna hubungen antara kesehaten perukuren ras kesehaten kula, alu bage kita menjaga jabuta jadi jabu si mejuah-juah. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami. KataNdu si ngajari kami, gelah kami kerina ngawan perpulungen GBKP, tuhu-tuhu fokus kami guna njagai kesehaten keluarga kami. E maka sampati kami, Tuhan, guna ndalanken kataNdu enda. Banci saja sedekah enda lit enda kekurangen-kekurangen kami, arah kataNdu pelimbaruilah kami, Tuhan. La erbahanca kami kecewa, la erbahanca kami merasa gagal, tapi arah kataNdu si dengkehken kami enda, banci tuhu-tuhu mpegegehi kami menciptaken kondisi keluarga si mejuah-juah, sehat-sehat kami kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda ninta dage, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina, mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen enda rende kita nomor 385. ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. Persembahen pengataken bujur kami enggo ipepulung kami, Tuhan, i bas jabu kami. Enda kerina tanda maka kami mpehaga Kam i bas kerina kiniliten kami, i bas kondisi kami paksa enda. O Bapa, alokenndu persembahen kami, dingen tole pasu-pasu kami kerina i bas jabu enda, gelah i bas kami ngendesken persembahen enda pe, ertambah-tambah gegeh kiniteken ras pengharapen kami man Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna kegeluhen jabu-jabu kami kerina, i bas belang-belang GBKP enda khususna. Sampati kami gelah lit kepentaren i bas kami, njagai gelah jabu kami mejuah-juah sehat, sehat i bas perukuren, pertendin, kiniteken, bage pe perdagingen kami. Sebab enda sada kesatuan si tuhu-tuhu menentuken kegeluhen kami. E maka tambah-tambahken kepentaren kami, Tuhan, gelah tetap kami erpengarapen man Tuhan saja. Bage pe pengasup kami kerina, gelah ngasup kami nggeluh i bas kebiasan nggeluh si mbaru, adaptasi kegeluhen si mbaru. Pentar kami njagai kesehaten kami i bas ancamen virus corona. Pentar kami njagai kesehaten kami secara perukuren. Sampati kami kerina, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kesehaten jadi prioritas penting i bas kegeluhen kami. Bage pe itotoken kami kerna kegeluhen bangsa ras negara kami Indonesia. Tuhan, sampati kami, terlebih-lebih pemimpin-pemimpin bangsa kami, la ia erlatih-latih, la ia ermedu-medu, guna mbereken kebijaken-kebijaken si mbereken kesehaten man kegeluhen rakyat Indonesia. Bage pe Tuhan, sampati pemimpin bangsa kami, gelah i bas kebijaksanan si pedaratna tuhu-tuhu banci mbereken kesejahteraan ku bas tengah-tengah bangsa kami. GerejaNdu GBKP secara khusus, pake Tuhan gerejaNdu jadi perkakasNdu guna nampati kerina warga gereja nggeluh i bas kegeluhen si sehat, kegeluhen pertendin si sehat. GerejaNdu tetap ngasup mbabai kami kerina perpulungen, erpengarapen man Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, keluarga-keluarga kami kerina, ietehNdu kap perbeben keluarga-keluarga kami. Sampati kerina Tuhan i bas perbeben kami, gelah kami megegeh ernalem man Tuhan saja. Keluarga kami si lit i bas keadaan sakit pe, Tuhan, cidahken perkuah ateNdu, gelah tuhu-tuhu sehat ia. Bage pe keluarga-keluarga kami, i bas pendahin kami, i bas relasi kami antar anggota jabu, bereken man kami kepentaren, Tuhan, gelah relasi kami pe tetap mehuli, alu bage megegeh jabu-jabu kami kerina. Enda me pengharapen ras pertoton kami, o Bapa. I bas gelar Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mari ras ka kita tedis sidungi kebaktinta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, bagian si pemena ras si peteluken. Sura-sura Yesus man, ersinalsal. ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.